Upacara Pelebon Biang Dayu berjalan 5 km, tapi tidak merasa lelah, dumugi Amorina Cintia, polih genas san becing. Rahayu sepedon. Biasa alon-alon. Batunya pada di tukang panjang ini, Pak. Turun. Ah. Itu sih biasa. Itu di turun. Atau di bapak ada. Ada malam kita datang. Jadi dulu. Siapa di kupingnya? Kata-kata hari ini. Pokok mau ke sugiet on. Nih bakal mumput atau. Udah gugur nasi beton. Ini tuh paling baru nih ngobok angklung di dalam. Pak, motor, Pak. Motor. Alah. Lekaran. Siap, cek dulu mau potret. Lekaran. Lekaran. Kelipatan. Lekaran belakang. Oh, cak cik. Ada udah ukur dari dadat rudut dah. Dadat rudut sih mereka tak kaya nih. Tutorial dadat rudut sih mereka tak kaya terus. Ngelet deh.